Nobyembre 1, 2025, solemnidad han nga tanan nga kasantusan nga nanaton ebanghelyo yan ang adlaw in kinuha didahan ebanghelyo sumalakan San Mateo kapitulo 5 bersikulo 1 tubtub ka 12. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo sumalakan San Mateo. Han pakakita ni Jesus sindamo nga mga tawo sinagkahiyahin pungtod ngan didto liningkod hiya. Ginalirungan hiya han iya mga tinunan nga nagtikang hiyahin pagtutdo haira. Palaran adto nakilala nga kablas sira espiritu kay ira ang ginhadian han langit. Palaran adton masulubon kay pagliliawon hira han Dios. Palaran adton mapainubsanon kay kakarawaton nira an iginsaad han Dios. Palaran adton may dako nga tinguha pagtuman han kaburuton han Dios kay patutungahon gud hira han Dios. Palaran adton maluluyon haiba kay maluluoy man an Dios sa ira. Palaran adton malinis en kasing-kasing kay makakakita hira han Dios. Palaran adton nagbubuhat para han kamurayaw han mga tao kay tatawgon hira nga mga anak kan Dios. Palaran adton ginpapakurian tungod nga nagtutuman hirahan kaburuton han Dios kay ira ang ginhadian han langit. Palaran kamo kung pagbiay-biayon ngan pagpakurian kamo han mga tawo ngan pagbutang-butangan kamo tungod la nga akon kamo mga sakop. Pagrayhak ngan paglipay kamo kay dako an balos nga andam didto ha langit para ha iyo. Amo ini ang ginbuhat han mga tawo han pagpakuri inira han mga manaragna nga una pa ha iyo. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka Kristo. Maupay nga oras mga kabugtuan ko nidakan Kristo. Iyan ang adlaw aton pinapasidunggan iton mga kasantusan. Hinuba ini nga mga kasantusan amo inhira iton gindeklarahan aton singbahan nga aadto ha langit kaupo diton Dios kahuman ni ratunanon nga kinabuhi. Adto hira naglilipay kaupo diton Dios an maupay nga magmarangno. Yan ang mga kabugtuan para hiton aton pangadi nga pamalandong may da naton tutulo nga punto nga kinahanglan kulawan. Iton siyahan, iton mga kasantusan, amo hira iton aton modelo ngan mananabang nga nabulig hira aton pinaagi hiton ira mga pagampo. Iton mga kasantusan, mga tao nga sugad aton ngan hira ira binayaan an mga kalibutanon nga butang. Binayaan nira ira sala, anira ka makikalugaringon, ka makikalibutanon ngan kamapahinatas-on para magsunod han kaburuton han Dios. Nga iton ikaduha nga punto nga kinahanglan naton pamalandungan nga hikita kaya naton maging santos liwat. Kun hira nakaya nira kaya man liwat naton. Oo makuri pero diri gud man imposible. Ngan kaya naton mag-ukoy hin santuson or baraan nga kinabuhi bisan kun mga buhi pa kita. Bisan kun aanhi pa kita kalibutan, kinahanglan la nga uunahon naton iton kaburuton hiton Dios. Paano ba kita magiging santos? Waray iba nga paagi kundi iton sundon ngan subdon naton hi Kristo di dahitatan kinabuhi. Karoyag signon hibaro kita pagpaubos, hibaro kita pagpasaylo, hibaro kita paghigugma hiton iba nga tawo sugad hiton paghigugma ni Jesus sa aton. Kaiton langit, iton ginhadian hiton Dios, in lugar hin pagsihigugma ay lugar hin pagiang bitay. Sang di nakalibutan, amoy ni tatan practice hiton pag-ukoy hiton langit non nga kinabuhi. Ngan kukurian kita pagsakahalangit kun diri gud man kita maaram maghigugma, magpaangbit, ngan magpasaylo, ngan pagintindi hiton aton igkasitawo.
Nga iton ikatulong nga punto nga aton liwat yan na pinapasidunggan adton mga kasantusan nga diri hingangadnan hiton aton singbahan. Maaram kita nga may mga kasantusan nga mga sikat o baration naton iton ngaran. Pero may daliwat mga kasantusan nga maaram kita kakilala naton nga diri gingagadnan hiton singbahan pero maaram kita nag-ukoy hirahin matadong nga kinabuhi, naging buutan, naging mahigugmaon, naging mapinasayloon, hiton iraig kasitaw aton mga kapamilya, kasangkayan nga nagkamatay na pero maaram kita tungudan ira pag-ukoy hinmatado nga kinabuhi adto naliwat hira hiton ginhadian hiton Dios. Mga kabugtuan, iton ayat aton yan na in paging baraan, diri maging perpekto kundi maging matadong nga tawo. Karuyag hiton Dios nga makaangbit kita hiton kalipayan nga waray katapusan didto ha langit. Sanglit ayaw kita padara hiton mga lumalabay nga kalipayan dinhi kalibutan. Amen.